lüüralased ongi siis ütleme meie universumi kõige suurem aitaja rahvas ja kõige suure südamega ja kõige nagu selles mõttes abivalmimad, mis muidugi, nagu te teate, see tähendab ju seda, et kui sa oled üsna lähedal teatud anorgaanilistele maailmadele või võimalustele, et need anorgaanilised maailmad seal on, lüüralastega ka see juhtus, Aramateena kataklüsm, et kui sa oled üdini liiga hea, siis sealt tuleb see väljend, et ükski heategu ei jää karistamata ja siis toimus ka see suur lüüralaste langus. Tihedus 4, dimensioonid 10, 11, 12, Aramateena plahvatus. Ja sealt siis kõik need langenud serafeid, serafimid, kus siis lõpuks arenesid välja need reptilians ja Anunnakid ja kõik see teema. Ja siis teine, meile kõige tuntum nii-öelda anorgaaniliste liin on siis Black Sun Agenda, kellel on siis maksimaalne 10 võimekus. Ja see on siis see agenda, kes on siis nii-öelda meid loonud, on ju. See inimkeha prototüüp, mida me täna kanname, ma ei räägi nüüd sellest hinge kvaliteedist, mis teie selle kesta taga on, vaid räägime siis sellest konkreetsest sellest inimese füüsilise keha väljanägemisest, et siis see on tehtud selle järgi. Ja see kõige ilusam, võib-olla olete kuulnud, kuldlõikeline inimese nägu. Täiesti vaata nagu need nii-öelda modellilikud inimese näod on ju. Kannavad, ütleme, kõige täiuslikum kuldlõikega modelli nägu on siis see. Nüüd, kui ma näitaksin teile mõnda modelli, kes kannab D12 või D24 või siis DNA aktiveeritust 48, siis tõenäoliselt ta tundub meil üsna kole. Pigem. Võib-olla ei ole ka. See oleneb muidugi maitsest. Aga nad ei ole kuldlõikelised. Seepärast, et meie aju on programmeeritud nägema ilusa näoga inimest selle šablooni pealt. See lihtsalt nii on. Saate nende imelikema nägudega inimesi vaadata teise pilguga. Väga palju infot. Väga, me jõudsime siin ainult kraapida pinda, et kus see pärit on? See tänase presentatsiooni info. Okei. Nüüd läheb kaua aega. Tegelikult ei lähe. See info on kogu aeg olemas olnud, aga selle info saime meile räägitavasse keelde, alguses siis nii-öelda inglise keelde, tänu siia kehastunutele, eelkõige siis 1 ja pluss 2, keda valiti siis Guardianite poolt speakeriteks, kes on 97. aastast teinud sisu, info, tihedaid, detailseid seminare, eelkõige USA-s, aga ka üle maailma erinevates riikides. Kui nad alguses alustasid, siis nad hakkasid seda kutsuma nii-öelda Freedom Teachingu nime all. Hiljem ta igasuguste erinevate nimede all, aga põhisõnum on see, et ta on nii-öelda algloome dünaamika, aga võib öelda ka algsed orgaanilised üheseaduse õpetused. Ja väga palju infot tuli siis sellistelt plaatidelt nagu nimetatakse Cloister Tora Teura Plates, mis on hõbesalvestised, kettad, mis on olemas planeedi tuumas ja planeedi infoväljas. Iga planeedil on omad nii-öelda kõvakettad. Ja planeedi kõvakettastelt on võimalik saada informatsiooni inimestel, kes on võimelised neid lugema. Neid inimesi maailmas ei ole väga palju, neid on võib-olla maksimum ongi 3 või 5, kellele need rollid edasi antakse. Ja nemad hakkavad seda informatsiooni ja nad ainult ei loe sealt, vaid nad näevad asju. See on põhimõtteliselt nagu film. Ja need on sellised kõvakettad, et sul on võimalik praktiliselt ligi saada mitte ainult meie planeedi 550 miljoni aasta tagustesse aegadesse, vaid need konkreetsed kettad viisid 950 miljardi aasta tagustesse aegadesse.
siin võin etteruttavalt öelda, et näiteks meie konkreetne Linnude galaktika nii-öelda kangutatud versioon või meie Linnude galaktika, kus meie planeet on, tekkis 250 miljardit aastat tagasi. Ehk siis on olemas informatsiooniallikaid, mis läheb kaugele sellest, kuidas meie galaktika tekkis. Ja sellega siis seonduvalt, kuna see on nii liidne, see on põhimõtteliselt nagu jumala info, on ju. Et siis selleks ongi ja siin on mitu põhjust, miks ta nüüd, jällegi siin on mitu põhjust, miks te just sellel ajastul olete sündinud, et teie seda saate teada nüüd on ju, või meie saame seda teada. Kuna täheaktivisatsioonitsüklid, Stellar Activation Cycle, toimuvad iga 26 000 aastanult circa. Ja need on teatud sellised planetaarsed kosmilised tsüklid ja need toimuvad paratamatult. Neid ei saa ära hoida, need toimuvad. Ja mis juhtub on see, et iga 26 000 aasta tagant, me rääkisime Merkabadest, kuna planeedil on ka Merkabad, toimuvad, nimetatakse nagu Merkaba alignments, Merkaba joondumised. Mis tähendab seda, et planeet Maa, Taara, Gaia, Aramatena tekib infovahetustunnel. Mis tähendab seda, et tihedus 5, tihedus 4, tihedus 3 ja tihedus 2 informatsioon sajab planeeti sisse lihtsalt. Ta lihtsalt sajab sisse. Ta nii-öelda sajab see info välja sisse. Nüüd on küsimus, kes selle info, kes on tõlked, kes selle ära nopib, sest see on meie tavaajule, ta on nii kirjeldamatu, seletamatu. Ma räägin siin lapse keeles sellest. Speaker 1 räägiks siin teile 15 tundi järjest, nii et ta suu ka ei vahutaks sellises terminoloogias, et esimese tunniga su pea valutab. Internet on huvitav asi, kui sinna trükkida sisse teatud kindlaid sõnu teatud järjekorras, siis jõuab ligidale algallikale väga lähedastele informatsioonid, nii uskumatu kui see pole. Aga see on sellepärast nii, et me elame täheaktivisatsioonitsükli ajal. Eelmine täheaktivisatsioonitsükli aeg oli millal? 26 000 aastat tagasi. Aga mis aeg siis oli? Võiks öelda siis Atlantise lõpuajad ja selle iidsema Egiptuse mäss või ülevõtt nii-öelda siis. Kus siis Anunnakid said nagu sellise tõelise võimupositsiooni endale ja hakkas siis eelkõige siis Horos ja Tot kahekesi hakkasid siis väär kasutama neid algseid õpetusi ja seda siis oma käe järgi valesti õpetama inimestele, millest sai siis ütleme siis algus meie planeedil iidne elulille kultus ja elulille iidsed õpetused ja saladused. Ja täna on sellest ilmunud igasugused raamatud ja asju, et aga see saab Toti aegadest saadik alguse. Kui 26 000 aastat täielikku täheaktivisatsioonitsükli aktiveerumist ei toimunud, siis seekord toimus. Aga see toimus, ma ütlengi läbi noatera, sest kui see toimub, siis anorgaanika on kohe valmis avama oma uksed ja kanalid, et läbi Van Allenite vöö tõmmata siis pooluste pöördesse planeet tee astraali, T4 ja sealt fantoomi. Ja need plaanid olid kõik olemas. Jah, muidugi, Katara manuaalid, Katara manuaali 1, 2, 3, kõik 350 A4. Sisutihe inimanatoomia. Väga palju tihedam kui see, mis ma täna võtsin lahti. Võlli täiesti. Ja, aga oli, ütleme, inimese anatoomiast ja kõigest on ju. Aga see, kuidas ta oma seminidel rääkis ainult planeedi päästmisest. Ainult planeedi päästmisest. Sellepärast, et kui seda tööd ei oleks ennem tehtud, võib-olla me täna oleks teistsuguses reaalsuses. Ma ei tea, meil ei ole seda nii-öelda faktilist allikat, et kas oleks või ei oleks, on ju. Aga on võimalik, et see informatsioon päästis meid hullemast. Tänu sellele, et inimesed said teada teatud asjadest, mis potentsiaal on, mis DNA, mis merkavad, kõik see teema. Aga ma arvan, et see lihtsalt on oluline, et aru saaksite, et see info ei ole lihtsalt mingi ühe inimese informatsioon. See info on ammu enne, kui üldse meie galaktika tekkis, et
ta on kogu aeg olemas olnud. Küsimus on olnud, mis ajastul, mis hetkel see ankurdub, millisesse reaalsus välja. Ja kas sellel hetkel, teine asi on ka, ta võib ju ankurduda siia, aga siia peab füüsilises kehas sündima ju inimene, on ju, läbi anorgaaniliste mustrite, läbi moonutuste. Ja nüüd see inimene peab olema, ta tuleb anorgaanilisse reaalsusse, peab olema vähemalt nii kõrge DNA aktiveeritus, et ta on võimeline oma haasi keelest tõlkima ja joonistama. Ta on ju kõik oma asjad, mida ma täna näitan ägedate illustreerivate piltidena. Noh, neid pilte on, ma arvan, 100 000, mida on teinud, ütleme siis, kuidas ma ütlen siis, noh, jooniseid või geomeetriaid või skeemid põhimõtteliselt, on ju. Ta on pidanud need on kõik käsitsi sirklite ja mallidega teinud. Need ei ole arvutitega tehtud. Ja hiljem, täna nüüd, no ma räägin 97. aastast. Hiljem, täna nüüd, noh muidugi tehnika ajastul on kõik viidud netti. Aga kõige naljakam on see, et kõik tema materjali informatsioon on netist kätte saada. Kõik, mis kunagi oli, noh, nii-öelda siis, mis olid siis tasulised ja nii on ju. On kõik tasuta kätte, see arhiiv on olemas. Et kõik see üles noppida. Edu, vähemalt 10 aastat tööd. Et selleks peab lihtsalt teadma teatud sõnu ja asju. Õnneks mina alustasin 2011 algus, kus, noh, Ainar alustas veel varem. Et me saime enam-vähem, noh, selle suuna kätte. Täna hakata seda järge ajama, noh, 350 CD-d, ma arvan, informatsiooni. Ma isegi ei oska kokku lugeda neid tunde. Manuaale. See ei ole lihtsalt, noh, me räägime, et siin mõned Osho kirjutas 15 raamatut. Noh, see on 0,1%, kui sedagi. Et see on science, see on teadus, see on sõnu seletamatu ja kirjeldamatu teadus, mis seal taga on. Aga nüüd järgmine nüanss on ju, kuidas on teadus seotud spirituaalse vaimsusega? No täiesti otseselt ja 100%. Teadus, vaimsus, spirituaalsus on alati omavahel seotud. Et sa ei saa tegeleda teadlasena ainult teadusega. Ja sa ei saa tegeleda spirituaalse vaimsusena ainult vaimsusega. Sellest, et neel ja süda peavad tegema koostööd, sa pead reaalselt saama aru ka, mida see tähendab.